Сээркээн сэһэн диэн этэргэ дылы атахпытын оллооннон олорон, атах тэпсэн олорон кэпсэтэр, сэһэргэһэр, уруккуну-хойуккуну ахтыһар, төрөөбүт сирбитин-уоппутун үөрэтэр, бу биһиги хас биирдии киһи саха киһитигэр этэргэ дылы кутугар-сүрүгэр олус чугас буолар. Былыр-былыргаттан сээркээн сэһэнньиттэр бааллар этэ. Сэһэн Боло биһиэхэ кыраайы үөрэтиинэн саҕалаан Ойуунускай аан бастаан бу кыраайы үөрэтиигэ эмиэ олугу ууран күн бүгүн биһиги сирбит-уоппут, дойдубут, сахабыт сирэ кыраайын үөрэтиигэ билигин күүстээх болҕомто ууруллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитин биһиги кыраайы үөрэтии, төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрии диэн ааттаатыбыт. Онон болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха сирин култууратын эйгэтигэр история өйдөбүнньүгүн сыла биллэрилиннэ. Кыраайы үөрэтии норуот устуоруйатын тутаах хайысхата буоларынан араас хайысхалаах тэрээһиннэр ыллата буолаллар. Төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолууга дойдунан киэн туттууну үөскэтиэхтэрэ уонна саҥаттан саҥа чахчыларынан сээркээн сэһэн кэпсээнэ ааҕылла кэпсэнэ туруоҕа. Улуустарга кыраайы үөрэтэр түмэллэр үлэлииллэрэ, бааллара бу саха киһитэ төрдүн ууһун, олорор сирин дойдутун уруккутун билэргэ дьулуһутун кэрэһитэ буолар. Улуу байбыт Ойуунускай биир суол улахан үтүөтүнэн фольклору тус бэйэтэ үөрэппитинэн, суруйуутунан уонна биллэн турар олоҥхобутун сурукка-бичиккэ тиһэн хаалларбытынан муҥурдаммакка, норуот тылынан уус-уран айымньыларын киэҥник хомуйууну, үөрэтиини тэрийиитэ кыраайы үөрэтээччилэри көҕүлээһинэ бу эмиэ биир улахан суруллубат суола буолар. Сахабыт сирин бары да улуустарыгар ылҕаттан кэми кэрэһэлиир, үйэтитэр ыйаахтаах былыт саппыт ааспыты бу баардыы кэпсиир. Өйүгэр тутар дьоҕурдаах сээркээн сэһэнньиттэр олорон ааспыттара биллэр. Дьон-сэргэ кинилэр ааттарын үйэтитэргэ араас хабааннаах үлэни ыытар. История чахчылары үөрэтиллэрин ситиһэр инниттэн бүгүн биһиги эпипи курдук кыраайы үөрэтии, төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрии диэн ааттаан туран биэриини болҕойон көрүүбүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ кэлбит дьоммутун олох олоҥхоһу курдук олорон билиһиннэрэбин. Кырдьык оттон биһи дьоммут өбүгэлэрбит барахсаттар хоммут уостарын хоҥнорон, өрөөбүт уостарын өһүлэн, өбүгэлэригэр тиийэ утумнарын кэпсээн, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэн күн бүгүҥҥэ диэри кэллэхтэрэ оннук аныгы кэм дьоно иһи буллаххыт кыраайы үөрэтээччилэр. Владимир Николаевич Степанов Россия түүлээх суруналыыһа, Саха Республикатын историктарын уонна кыраайы үөрэтээччилэрин сойууһун председателэ. Үтүөкэһинэ. Николаевич бүгүн политолог быһыытынан буолбакка, Сахабыт сирин историятын үөрэтиитинэн утумнаахтык дьарыктанар киһи быһыытынан кэпсиэхтээх. Изабелла Александровна Сивцева, Боксентий Егорович Мординов аатынан Таатта лицейин директора, Таатта улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин тэрилтэтин халайааччыта, педагогика билимин кандидата уонна Россия Федерациятын уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ. Үтүөкэһин. Үтүөкэһэ буолун. Александр Васильевич Кириллин Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын историятын республикатааҕы түмэлин салайааччыта. Максим Кирович Аммосов аатынан диэн буолар буолу. Инне диэн аха. Уонна Нам улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин түмсүүтүн салайааччыта. Ити бар. Аха, сөп. Күннэй Айдаровна Пестерова Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет историяҕа факультетын старшай преподавателэ, Саха Республикатын историктарын уонна кыраайы үөрэтээччилэрин сойууһун председателин холбуйааччыта. Үтүөкэһинэн. Үтүөкэһинэн уонна Дмитрий Иннокентьевич Скрябин, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет историяҕа факультетын магистрана, история, обществознание уонна политология кафедратын лаборана. Үтүөкэһинэн. Бастаан биир ыйытыы. Кыраайы үөрэтээччи диэн киһи хайдах буолуохтааҕый? Эһэн аҕытыар. Чэ, эдэрдэртэ аҕылыктар эн. Кыраайы үөрэтэр киһи кимий? Онтон кыраайы үөрэтэр киһи профессиональный историк диэн эрэ буолуо суохтаах диэн. Ханныгынаха кини төрөөбүт олорор кыраайын, олорор сирин таптыыр буолан, патриот буолан кини ол бу мин олорор сирбэр кимнээх олоро сылдьыбыттарай, тугу гыммыттарай, туох суолтаны суолталаах түгэннэри аҕалбыттарай бу мин дьонмор мин олорор сирбэр диэн толкуйдаан былыргыны билиэн баҕарар буллаҕа дии ол кыраайын историятын ол холобур билигин көрдөххө биһини кытта учууталлар үлэлииллэр түмэл үлэһиттэрэ үлэлииллэр уонна интириэһиргиир дьоннор бааллар Тыаһанааҕар кимий кыраайы үөрэтээччи Тун өбүгэлэрин олорбут сирдэрин ыыттар. Бэйэтэ олорбут сирин алааһын, алааһын сирин оттон туун история, историятын үөрэтэр. Былыргы көрөр, онно тон тутун хуруйар хайыр. Дьонатын дальше атын туохха хайыр. Аха, тиэрдэр гына хуруйуохтаах диэн. Мин итиннэ мин итиннэ эбии этиэхпин баарым бу Дмитрий Скрябин диэн бу Чурапчы эдэр кыраай үөрэтээччитэ. Бу көрөргө курдук бүлүгэрдээх элбэх кинигэни эдэр киһи уруйар. Били Миллениум көлүөнэтин ыччата хайда бу маннык бачча бөҕө оҥоруой, хахалыы хуруйуо диэн киһи дьиктиргиир үлэлэр. Бачча халыҥ түөт кинигэ диэн. Вот, сити хороҕотун эрэ атаагалан көтүөрэн. Ас кинигэлээххини уопсайа? Мен хуруйа дьабытара буллай. Тигрим өссө то хуруйа дьар бахсы туунан төлөй туунан туспа. Бу Игирелерге. Игирелээхпин аха. Биир дьиэттэн түөт краевед бар. Эбэлэр бар, уонна эдьиийдэрэ. Уонна ити икки игирэ уолаттар. Бар. Ото бу Улаата биһиги хака краеведтара краеведтаачылар кэскиллээхпитин Ол бастакыттан инник диэн саҕалыыбыт. Уонна холобура ол краеведтар бу краевед диэн кимий диэни холобура бу Дима холобуругар кини ол дьонноруттан көрөн уже үөрэннэҕэ дии оннукка. Оттон мин холобура бэйэм холобурбар Егор Дмитриевич Андросов диэн олох бу сээркэн сэһэнньит дьиннээх кыраайы үөрэтээччи кимий диэҥҥэ кини туһунан отой киһи элбэҕи кэпсиэн сөп. Кини холобуругар холобура улааппыт буолан бу кыраайы үөрэтээччи кимий диэн хайдах буолуохтааҕый диэҥҥэ чопчуттан этиэххэ сөп буоллаа дии кэпсиэххэ сөп уонна оттон чахчы бу киһи дьиэтин иһигэр дьарыктанар киһи баар буоллаҕына эн ол интэриэскэ иһин биир улаатаҕын. Мин аҕам дьону түөлбэтин дьонун барытын хаацкаҕа түһэрин эмиэ үйэтитэр идэлээх этэ. Чэ утумнааччылар эбиккит бар. Оннук курдук буолар бар. Владимир Николаевич оннук буолар. Мин истибиппин уонна көрбүппүн хуруйан тиһэн хааллар идэлээх киһи буоллаам. Это мин бэйэм журналист уонна араас хайысханан батынан хуруйар. Этим даҕаны бу историянан уонна кыраайы үөрэтинэн уруккаттан интириэһирги. Өссө оҕо сылдьаммын археолог буолуохпун баҕарар этим. Хеп биир биир баҕа санаам. Ол баҕа санааҕын толору билиэн бу. Онно майгын. буола диэтин дии тумнаахты дьарыктаммытын. Ото биһи манна бу Сэбиэскэй Союз эстибитин кэннэ бу кыраайы үөрэтээччилэрин хамсааһыннар үчүгэйдик оннун булбакка били туох ыһыллан тоҕуллан сылдьыбыт кэмнэрдээх этэ. Ону бу республика үһүс сылыгар бу туох кыраайы үөрэтээччилэр уонна историктары кытта бары маннык кэпсэтии ыытан маннык тэрилтэ тэринэммит бу бэйэбит кыраайбытын уонна историябытын үөрэтиигэ хамсааһыны киллэриэххэ диэн буолбута. Онтон ыла тэрилтэбит сүүрбэккэ сыллаҕа тэриллибитэ. Түөрт быйыл төрдүс конференциятын ыытабыт научно-практическай хылаайы ыытабыт. Уонна хылаайы бу маннык кинигэ баран таһаарар. Бу холобур ити курдук тутан олороллор. Кимнэр бастакы кинигэбитин таһаарбыппытын Сунтаарга илдьибиттэр онон оруобуна оннук гына туорт оҥороннор ону сиэннэр бырааһынньыктаана бу биһиги кыраайы үөрэтээччилэр маннык кинигэлээхпит уонна маннык Минньигэс астаахпыт. Минньигэс астаахпыт. Наһаа чэйдик дьоннор холобура айымньылаах батык сыһыаннаан тэринэллэр. Александр Васильевич эн бэйэн музей үлэһитэ буллаан дии. Историк идэлээххин? Обществовед. Обществовед. Эм бир историята хуох обществовед диэн хуох буоллаҕа. Ята мин эттэхпинэ туохтум. Түн былыргыттан ото хахалар бээлэрин историяларын сирдэрин уоттарын билэн кэллэхтэр. Хаха тылы билигин биһи краевед диибит, кыраайы үөрэтээччи диэн түннүкчү тылтан киирбит. Край диэнтэн. Дигинэ ото хахаларга сир түннүктэрэ диэн ааттыыллар этэ урут. Сир түннүгэ бар нэһилиэк нэһилиэк бар буола ол нэһилиэк историятын сирин уотун барытын билэр киһи. Киниэхэ тиийдэххинэ толору эппиэт ылан кэлиэх. Холобура бу эдэрдэртэн биһиэхэ бу Багдарын сүлбэни билэргит буолуо, онто бу Күннэ Айдаровна эстафетаны тутааччы бу бэлэмнэн хайдар буоллаа дии. Онтон бу Дмитрий Иннокентьевич буоллаҕына ити бу дипломнай үлэтит таһалаан бу маннык билим баран иһэр. Ол ата ситим ханнык ара биһиэхэ баар буоллаа дии. Ол сир түннүктэри таһаҕалаан билигин бу кэллибит. Онтон советский кэми ылар буоллахха бу биһиги иннибитинэ кыраайы үөрэтээччилэр диэн общественнай тэрилтэ баар этэ. Бүтэһик салайааччыта Шишигин Егор Спиридонович этэ. Кинилэр то бile улахан филиал иҥин тэриллибэтэҕэ сүрүн күүс Дьокуускайга историктар халайан кэлбиттэр дигинэн Егор Спиридонович улахан биллэр историк музейвед буоллаҕа дии. Уонна кинилэр икки кинигэни таһаарбыттара үчүгэй диэн Саха сирин краеведтарын туһунан ити Староватовтаах иҥин бар онно биһилэр дьон киэн туттар дьоммут барыта онно киирэ сылдьаллар. Билигин бу биһи үс кинигэни бэлэмниэхтээхпит. Оны ити Владимир Николаевич эппитин курдук. Ото салҕааччылар уонна эстафетаны туттарааччылар анналар. Никелербит баллар диэн. Бу Багдарын сүлбэ сиэнэҕэ сиэнэ буллаҕын дии Күннэй Айдаровна. Аха. Эн бу эһэҥ суола арааһыйаха суолтата улахан булуктаах. Уонна кини үөрэтиитэ такыйыыта кинини көрөн олороҥҥун бу идэҕэ кэлбит буолуохтаах. Онтон оннук да диэххэ сөп. Холобур кыра эрдэхпиттэн өйдүүбүн эһэм библиотекатын, оннук элбэх кинигэлэри, картотекатын иин. Ол иһин онон наһаа интириэһиргиир этим. Онтон өссө бу туох саҥа үлэлээн истэхпинэ, факультекка саҥа үлэлээн истэхпинэ граҥҥа киирбитим. Ол граҥҥа топонимиканы, уонна историяны, холобур, топонимика как исторический источник диэн маннык үөрэппиппит. Оннук салаалаах этэ ол граммыт. Ол иһин наһаа интириэһиргээбитим. Миэхэ бэйэбэр наһаа үчүгэй этэ эһэм туга билиитэ эмиэ көмөлөспүтэ кинигэлэринэн туттубутум, мин картотекатынан туттубутум. Ол иһин оннук диэххэ сөп аха историк буолбутум диэн ол эһэм суолунан бардым диэн. Билигин холуора Багдырын сүрбэ туйаан хатарааччы уола абаҕаҥ Ньургун Багдырын уола буоллаҕа. Он аха киник төллөөччүбүт эмиэ. Тэҥҥэ билигин үлэһит дьон. Хороҕор манна холобур тема биир эмит туохха темаҕа бииргэ буоллахпытына кинини кытта сүбэлэһээччибин. Эн былаана тиэмэн тугуй история холобур кини эһэн холобур топонимист быһыытынан сираттарын үөрэтээччи быһыытынан билинэбит. Оттон эн теман тугуй? Оттон мин археологпын. Таас үйэтин үөрэтэбин. Ото Изабелла Александровна эттиҥ дии холобура бу сир түннүктэриттэн биһиги үөрэтэммит баччаҕа диэри кэллибиттэн бу билиҥҥи кэмҥэ биһиги үөрэтэрбит өссө да элбэх дуу эбэтэр барытын ол биһиннибитигэр олорбут олорор дьоммут үөрэтэн кэбиспиттэр дуу Ээ, үөрэтэрбит буотун хара баһаам. Олох киһи мунар элбэх темата бар Билин даҕаны, Мин болоттон сүрүннээн педагог боллаам дии. Мин историк буолбатахпын, мин математикпын. Уонна бу ол кыраайы үөрэтиигэ педагог буоламмын оҕону уопсайынан ханнык туох холобурга иитиэх хөбүй бу личностарынан саха саарыннарын холобур гыныахха хөбөбүт диэн онтон кэлбитим. Иннинэн республикаҕа саха саарыннарын ааттарын сүгэр оскуолалар ассоциациялара диэн тэрийбитим. Бастаан онно 68 оскуоланы түмсэн үлэлээбиппит. Онтон ити миэстэм улуустан улууска көһүүгэ кыратык сүтэ быһыытыйан бараммын билигин дьэ эмиэ холобур оскуола иһигэр киирэн оҕолору бу саха саарыннарын үөрэтиигэ сылдьабын. Онно Оҕолор интириэһиргииллэр. Оҕолор интириэһиргииллэр, оттон интириэһи тардар гына киһи кэпсиэн наада буоллаа дии. Аха, бу уопсайынан сээркэн сэһэнньиттэрин ол эмиэ мээлэ киһи истибэт гына иһин кэпсээбэттэрэ буолуо дии саныыбын. Мин холобура бастакы оттон бу туохтарбын ити оннук кыраай үөрэтээччилэр кэпсээннэрин Дьөгүөр Дмитриевичтэн истибитим уонна Ылдьаа Куолаһовы истибитим Мэҥэ Хаҥалас. Олох бу Хаҥаласка буолбут быһыыны-майгыны хибилигин буола турар курдук үчүгэйдик кэпсээн киһини оннук умсугутуулаахтык бирэмээннэ бу манна эн бу маннык кынаһытар этэ бу манна олох көрбүт киһи курдук кэпсиир ол оннук те били оҕолору эмиэ кэпсээҥҥин били интириэһиргэтэр буоллаҕын дии ол иһин хас биирдии киһини адьас үчүгэйдик билэҥҥин ол дьоннор тустарынан холобура оҕолор бу киһиэхэ интэриэс үөскүүрүн курдук кэпсии сатыахтааххын буоллаа дии. Онон иитэр суолтата наһаа улахан диэн мин иннэ кэлбитим. Холобура эһиги бу үгэс, култуура, духуобунас, олоҥхо үөскээбит түөлбэтэ диэн биһи тааттан билэр буллахпыт. Элбэх усуран тыл айар аҕалар тахсыбыттар. Онтон эһиги оҕолоргутун үөрэтиигэ итини иһин биир ити эмиэ биир Барыта биир ситим буолар. Барыта биир ситим олох. Бу сүрүн, бу киһиҥ, чэ, киһини киһи гынан иитэр буоллаххына, бу кини сүрүн, дьэ уонна бу барыта бу дьэ эргиччи киниэхэ ол онно ситэрэн биэрэр туохтар информациялар буоллахтара дии. Ону туһуэпкэ туһаныахха наада эрэ буоллаа дии. Маны ыйан кэрдэн биэриэххэ наада дии. Дьэ, Дмитрий Иннокентьевич көрүөххэ эрэ кинигэлэрбитин. Маны хас хайдах аан бастакы кинигэ хайдаҕый? Турар Бу бар. Рүккет гинче хүббэллаха тахсыбытахтын тух коронавирус бириэмэтигэр. Ти хеттон бес сылгатан аналлаах этэ тух улукай. Хеттон бес. Ти кытаанах она танда бахсын нэһилиэгиттен ти херии кыттыылаахтарын туунан тун кэпсэнэр. Тунна тёдун биир, тёдун икки, тёдун үс, тёдун түөрт, уонна тёдун бес сыллаах ыҥырылыктарын туһунан аманай бар эбит. Ити офсондук кинигэлэргэ курдук. Онтон туох кэлэр уже атын түһүмэх, онно уже туох ахтыы, бэйэлэрин ахтыылар, уонна кинилэр оҕолорун, хейнерин ахтыылар кинилэр туһунан. То есть кинилэр маннык личность курдук арыйар. Арыйар. Билигин түөрт геройдаах танда буллаҕа дии. Онтон танда бахсыан тун блин уже хох нэһилиэк. Турут бахсыан бар этэ. Блин бар булай. Онтон арахсан барар. Ити 633 сыллаахын кэпсэнэр Бекетов тугар списога получается. Э бу танда диэн бахсы диэн тугу тагында? Бахсы Или Чурапчыга бар тагын диэн. О, дьэ атын билин хок бэйэтэ. Ди бахсыттан арахсан барар. Бес ялы кинер мэҥэлэр. Мэҥэ хирдэрэ. Аха, онтон 30 син халлахат деме усалдаҥа бараллар. Эти бурсат диэн кигиллэрэр, эти өйдөнөр. Онтон 30 сыл бүтүүтэр Чурапчы киирэр. Онтон чөдү Михалаха ыччаттара бары хэриигэ бараллар. Онтон чөдү Михалаха колхозтар бары тухаралар көһөрүүгэ. Тот булуҥ, эдьигээн, оны кэбээйи. Онтон үтө мес сылаха кэлэллэр. Онтон элбэх киһи оттон үппүтүнэн, өлбүтүнэн хэбээстэн онтон үчүгэй нэһилиэк бэйэтэ туспа холтутун хайаабат диэннэр чугааттынааҕы туохха бараллар кытаанахха онно бу биир нэһилиэк буолан пока олороллор. Билиннаҕын. Билин кинилэр бу туох тый өлбүттэн алааска турар инни нэһилиэк баар этэ. Тин хайдан испитэ отуту сыллаах оскуоланы туталлар бу танна бахсыйыҥҥа. Та блин уже ну кох буллай. Кытаанах билин болхан жал бары. Бэйэн онтон төрүттээххин. Онтон тугум аҕам буллай. Ата ку аҕаттан аҕаҕа ийэ кудука бутанда бахсала буоллар. Аҕа ууһун, аҕаҥ ууһун үөрэтии буоллаҕа. Эйэхэ ким эрэ инник үөрэтэн, ото дьоҥҥуттан тигэллэҕэ дии, эбэтэр бартын бэйэн үөрэттин дуу маны. Ата бу туох хос эһэбитэ, ити танда бахсыттан төрүттээх. Тон искэрээбин кимне Никита Гаврильевич диэн. Кини бу туох хайаабыта, материал хомуйан хаҕалаабыта. Оны тинне уже хаян утохруйдаахпыт ти. Эбэбит болун, ажиби болун эби ол. Түтүөт көлүөнэ. Хайаабыт хоруйбута иэххэ хос эһэбитин ааҕан. Ты кини тыынчаллах аллаҕай. Отол да болы кини онно оруола улахан. Онтон эн диплом үлэтин оҥордоҕун дии. Бу үһүс кинигэнэн диплом этэ миэнэ. Бу батрускайдерде? Бу иккис турар. Ти уже тох суд суран от сери, то куран ньымылай. Ити тох Чурапчы күһүрүүлэ, то алдьархайдара, Чурапчы күһүрүүтүн туга хайынар эми кытаанах онтан да бахсыз. Ханны холкуостары, эми дьонно бэйлэрин ахтыылара, онно ти дэриэбинэлэри хаалбыт дьонно туһунан эми бэйлэрин ахтыылара эми бар. Бер тэтимнээхтик үлэлиигин быһалаах. Бу бачча элбэх материалы хомуйуу диэн эмиэ ылбычча дьыала буолбатах буоллаҕа дии. Ити Киров архив онно бар партийнай. Сүрүн информация так материал. Атын ыарахана Новгородов шрифтынан хорулуп болар. Урукку бириэмэннэн эттэххэ, киһи 40 сааһын диэки тиччэни хомуйар дии. Хомуйан кинигэ оҥорон таһаарын себебите буолар. Бүгүн бу кырайы үөрэтээччилэри тутан олороммун хадера бэйэм мечи эттин де оскуолаттан үөрэтии диэн бу оскуолаҕа биһи наһаа үчүгэй учууталлаахпыт. Это биһи учуутал мин учууталым, ону бүгүн ахтан аахпын баҕардым. Вячеслав Николаевич Спиридонов диэн хэп эмиэ билэргит буолу. Кини биһи нэһилиэкпитин дьэр нэһилиэгэ диэн бу үрдээх былыргы бу маһары көмүллэ сытар сирэ Тыгын Дархан били дьыбыт сирэ диэн эркээни хочтор диэн үөрэтэн бу биһигини Бастакы конференцияҕа кыттыбыта уонна доклад аахпыта Спиридонов киэнэ Оннук ээ. Сбор хомуурунньукка киирбитэ. Бар. Кини итиннинэ була аҕа дойду иһэритин кыттылааҕа Потап Николаевич Кузьмин диэн баар. Эмиэ үрдээх кырай. Ити вот итиэнэтин курдук сир түнүгэ. Ити ити туга этэбин диэ. Нэһилиэктэрин үөрэппит дьон салгыы утуму халҕаан иһиллэрэ билигин төһө баарый диэн. Эһиги кэннигиттэн хаалар дьон төһө элбэхтэрий? Балар тоҕолору бу Дималаах тары биһи көрөн ити үөрэбит оттон ону кытта холобура маннык ровно кини хаастыылаахтар курдук Тааттаҕа Жерготовтар диэннэр эмиэ бааллар. Тыараһаттан төрүттээхтэр эмиэ убайдыы бырааттыылар. Ону итинник ыччаттар син биир таххан кэлэллэр. Дэрэ били туох курдук анаммыт курдук да. Анаммыт курдук интэриэһинэй баай. Итиннэ улуустар уонна нэһилиэктэр үлэлиэхтэрин наада. Бу кыраайы үөрэтиигэ ыччаты тардан уонна баар кыраайы үөрэтээччилэри, историктары ыҥыран манны кэпсэтэн оҕону бу Изабелла Александровна үчүгэйдик кэпсээн били интэриэһин тартаххына кини бэйэтин интэриэһэ үөскээн тахсан үлэлээн-хамсаан киирэн баран сөп буоллаҕа дии. Ол иһин итиннэ үлэлиэххэ наада. Онтон ити мааҕын иттэн аһарбытыҥ дии бу билигин инники олорбут дьоннор батын үөрэтэн аһарбыт бүтэрбиттэрэ буолла диэн. Оттон буолана дьиҥэр олох бүппэккэ турар. Биһиги холобура сэбиэскэй кэмҥэ улааппыт дьоннорго биһиэхэ этэллэр этэ. Уо этэ сыллаахы хахаҕа историята суоҕа диэн. Туох да суох. Барыта били Оннук идеологиянан үөртүлэр. Идеология биһи ханыырбытынан туох ыраахтааҕы былааһы баттаан, таҕастаан, эҥиннээн олорбутун курдук. Онтон ити быйыл ити биһиги ити ким Уус Алдан тугу кыраайы үөрэтээччитэ Павел Васильевич Пермяков уонна ити ким Андриан Афанасьевич Борисов иҥин буоламмыт ити кэпсэтиһэн маннык билбиппит быйыл это кинилэр билэр буолуохтара дии. Дьэ мин маны толкуйдаан көрдөҕүнэ эһиил 26 сылга Хака ириттэн саха үс кинээһэ аан бастаан баран ыраахтааҕыны көрсүбүттэрэ. Эп ол кэнниттэн бу ыраахтааҕы былаһа бу саха дьонун кытта салайааччыларын кытта билсиһэн кинилэргэ бу бэйэни салайыналларыгар кыах биэрэр, быраап быраап биэрэр. Онтон 5 сылынан бу кинээс оҥортуур. Эп кинээс оҥордулар бу били государствоны халайар дьоннорго үрдүк статустаах дьоннор буолар буолуохтар. Биһи билин ити бэйэни салайыныы бу 2000 13 сыллаахтан хаҕаламмытын курдук ханыы сылдьыбат да. Оттон ис дьиҥин ыллахха онтукпу буосе 305 сыл ынараа түөр төрүттэммит. Онтук ол төрүттэммиттэн хакалар бэйэлэрин халайынаннар ити 17 сыллаахха олорон кэллэхтэр диye. Кулубалар бааллар, чыыналар, кинээстэр хал бэйэлэрин истэрин халайан олордохтор дебат да. Аха ити бу ити буолан эмиэ улаханнык үөрэтилбэккэ сылдьар. Үөрэтилбэккэ сылдьар. Олох үөрэтилбэккэ сылдьар. Аны олох киэҥ байҕал эбит. Ну, аны турма бу ким Дима этин харды холкуостар диэн. Холкуостар билин ким өйдүүрүй? Олох ким да өйдөөбөт. Ити иэдээн балаһыанньа дии саныын тоҕо диэри бу кыайыы аҕаһуон сыла диибит уонна бу сэриигэ барбыт уонна өлбүтүн дьоннорбутун биһиги ытыктыыбыт, кэриэстибит. Онтон бу ол кэмҥэ кыайыыны уонна тыаҕа уһансыбыт дьоннору ахтан аһарыы, кинилэр ааттарын ааттааһын, олорбут сирдэригэр маннык өйдөбүнньүктэрин туруорааһын иҥини күүскэ ыытыахха баарта бу маннык сир-дойду аайы. То дэрэгин билигин сирдэрбит үксүлэри иччитэхсийэн иһэллэр. Ону биир өттүнэн оннук иччитэхтийбит сирдэрбитин көрө-көрө тэпсэ-тэпсэ быраҕан иһэрбит эмиэ табыллыбат. Бу история хас биирдии алааска, хас биирдии маннык ити толоонунан иҥин олорбут сирдэригэр барытыгар баар. Олор ити мин быйыл биһиги кыһыл холкуоспут диэн ити Горнай улууһун Бэрдьэсэх таһа кыһыл холкуос диэн баарын урут биэһэн икки сыллаахха биэһэн сыллаахха узуя хуохуммуттар эһэ. Хэриигэ барбыт дьоннор өлбүттэрин кэннэ үс кыра холкуһу холкуһу өрө тардан дьон хуох буолуохтар. Олор өссө ол отутус сылларга биһиэхэ Горнайга оҕуруот аһа үүммэт диэн ааттанар этэ. Бурдук үүммэт диэн. Ону Блин да хортуоппуй үүммэт дэһэбит 30 ол дьоннор 32 сыллаахтан оҕуруот аһын үүннэрэннэр ити 36 сыллаахха республикаҕа элбэх үүнүүнү ылбыт буоланна киирэннэр Стаханович сиҥин аатырбыттар. Онтон хаамай хөхтөр эрэ. Күөлтэн ууну маннык уу кутуохха наада оҕуруокка. Тугу тугу носуос оҥорбуттар. Тиити дьөлөннөр. Биир даҕаны маннык оллура-боллура оҥорон баран поршень оҥорбуттар. Поршены булан били тириинэн маннык тулатын хаайан бараннар били маны поршневой насос оҥорбуттар маһынан эптэ уонна онон били өрө хачайдааннар ол ууну өссө хардьаннан ыраах баһиргэ маннык хардьалары укталааннар тиэрдэннэр Итинник үөрэттэххэ бииртэн биир чахчы тахсан иһэр диye. Итинник тахсан иһэр. Александр Васильевич, дьэ кэпсэһэргэ холунам улууһут угар кырай үөрэтээччи төһө элбэҕий, төһө итинник үөрэтилиннэ? Биһиэхэ то 390 киһи регистрация бар. Ол гынан баран 82 активный ситимнээн үлэлии сылдьар краеведтаахпыт. Ол онно өссө тугу биэхпитин сөп школа историктар бааллар. Ол кылама Айтал Яковлев эппитин курдук хас биирдии историк кыраайы үөрэтээччи буолбат. Кини этэр бу мин историкпын кынан баран элбэҕи билэбин кынан баран бэйэм сирбин сирим уоттарым ааттарын билбэппин диэн билинэн турар биһиэхэ ити конференция диэн. Онон дьиҥинэн бу кыраайы үөрэтээччи диэн бэйэтэ төрөөбүт эбэтэр олорор түөлбэтин үөрэтэр эрэ буолбата бэриниилээх киһи буолар буолар энтузиастар нууччалыы эттэххэ. Ол иһин буоллаан ити бу мин бүгүн тугу бэлиэтиэхпин баарабын ити биһиги кыраай үөрэтээччилэри барыта туох хамнастаах дьон буолбатахтар үксэ. Ити үөрэтэллэрэ бэйэлэрин суоттарыгар, бэйэлэрин иллэҥ бириэмэлэригэр барар. Ол иһин буоллаан ити биһиги манна сүрдээх күүскэ ити дьонмутун өйүөхпүтүн наада диэн. Ото вот ити өйөбүл хайдах буолуохтааҕый? Туох өйөбүл буолуохтааҕый? Өйөбүл буолуохтаах дии. Оттон биир маннык биһиги туохтаахпыт этэ этиилээхпит. Холобура, Россия сорох уобаластарын оройуоннарыгар день краеведения диэн баар. Онон биһиги бу манна ити кэпсэппиппит ута хас иккис үс сыл буолан эрэр. Иккис сыл. Туох Саха сирин кыраайы үөрэтээччилэрин күнэ эбэтэр Саха сиригэр кыраайы үөрэтээччи күнэ диэн. Ота Сахалыта сир Саха сирин сир түннүктэрин күнэ диэбит курдук онно күнү олохтотоору. Аны Ил Дархан ыйааҕынан ону. киллэттэрээр гынабыт. Тоҕо диэтэргин ити улуустарга бааллар гынан баран ол үлэлии сылдьар дьоннорбутун маннык биир күнүнэн бэлиэтиир күммүт суох буоллаҕа дии. Ол күн бар буолуута суолтата туохханый? Отто туохха атар. Холобура, биһиэхэ билигин билигин ити бэчээт хайдыбытыттан, полиграфия хаалайдыбытыттан дуу, холобура биһи улууспутугар ааспыт сылга хас 680 кинигэ тахсыбыта быһыылаах. Мин ити билэрбин онно буола холобура ол били ньуччалар патриоттарбыт били туохтарын таһаараллар төрөппүттэрин туһунан таһаараллар үлэлээбит тэрилтэлэрин туһунан таһаараллар ханнык эрэ коллективтарын туһунан таһаар нэһилиэктэрин туһунан оскуолаларын туһунан класстарын үөрэммит класстарын туһунан кинигэ баҕата тахсар бэйэлэрин хаччылары бэйэлэрин суоттарыгар ол иһин буоллаҕына мин ити улууска туохтан кэлбитим биэхэ закон баар диye обязательным экземпляры диэн Гынан баран тутуһуллубат тоҕо диэн хаччы суох. Вот хадах обязательным экземпляр Библиотечным экземпляр диэн. Ол бара тахсыбыт кинигэттэн биир экземпляр библиотекаҕа бэриллиэхтээх, хаалыахтаах диэн. Ону буоллаҕына, онон ити улууска туох диэн туруорса диэн. Ол оннук биир экземпляр холобура Иванов Иван Иванович кинигэ таһаатара. Ону кини бэйэтин хаччытыгар таһаарар, ол онно элбэх киһиэхэ тиксибэт буолар. Онно кыттыспыт дьоҥҥо биэрэр эбэтэр буоллаҕына аймахтара кыттыһаннар оҥороллор холобура. Инньэ гынан ол материал онно бэйэлэрэ онно хаалан хаалар. Библиотека киэҥ тахсыбат. Ол иһин буола улуустан хаччы көрдөрөр онно. Единственный экземплярга мин таһаарабын, миэхэ холобура биир экземпляр тохтурбар диэн улуустан биэхэ комиссия бар улуус баһылыгын иһинэн кинигэни таһаарыы комиссията диэн. Ол онно ону көрөргө диэн. Уонна та Ил Дархан таһымыгар буоллаанын биһиги таамай киэҥ туттар отто хахаһырын бартын теле барбыт көппүт бартын биһиги фольклорбутун бартын хомуйбут Кулаковскай Алексей Алексеевич Өксөкөлө Өлөксөйбүт сүүстүөрдэн сылга бэлэмнэнэбит. Онон кини төрөөбүт күнүн биһиги ити ол күнүнэн аныахха диэн ити мин этии киллэрэн сурук суруйан ити Ил Дархаҥҥа ытаары сылдьабыт. Бу ким Владимир Николаевич Сергей Васильевич Местников кытта ити вопроска кэпсэтэн турар. Онон сөбүлэҥ иһин ыламмыт ити Блин кэпсэтии таһымыгар диэн буолла дии. Аны маннык ыйытыы үөскээн тахсар эбит. Холобур итиэн аҥардас биир улууска үс тахса краевед бар буоллаҕына, уонна ити күн айдарын этэҕин дии, историк уонна краевед холобура историк краевед историк буолара туох булгуччулаах буолбат. Историк барыта краевед буолбат. Эбэтэр да историк барыта историк буолбатах. Оччотугар буллаҕына холобура итиннэ туох эрэ хааччах диэххэ дуу, норматив диэххэ дуу баар булуохтааҕа буолуо дии. Баҕар мин краеведпин диэн баран олох историяны эргитэн таһаарыахпын эмиэ куттал баар буолуон эбит. Ити хайдах буолуох? Ити, ити сүнньүн хайдах тутуохтаахпыт ибии? Оттон дьэ Россия үрдүнэн дьаһаллар таҕыстылар. Эһигиттала оскуолаҕа история историктар кыраайы үөрэтиилэрэ саҕаланар. Аха. Ону ол ата буоллаана эмиэ иһин биир программалаах буолуохтаах. Аха, эн талбыт туоххунан үөрэппэтиҥ буолуо дии саныыбын. Улаата холобур кыраайы үөрэтэр киһи историк буолуохтаах диэн таанна. Оттон хокон биһиэхэ билигин ол үөрэхтээһиҥҥэ инник дьаһал таҕыста. Ол аата буоллаана эн хас биирдии оскуола оҕото кыраайы үөрэтии диэн кини предмет киирэн биэрэр. Оскуолаҕа. Оскуолаҕа. Холобура билин чааһа оннук диэн чаас суох. Ол иһин буоллаана биһи уруогу таһынан чааска ону үөрэтэр этибит. Ону билин ол история историктар үөрэтэр чаастара буолар. Оччоҕо холобура бу Россия историятын буолбакка төрөөбүт түөлбэ историятын үөрэтиэхтээх. Да билин уопсанан оскуолаҕа кыраайы историяны үөрэтигэ эмиэ бу саха сирин историятын үөрэтигэ эмиэ кыһалҕалар бөҕө бааллар. Бааллар. Олох отортааҥы да үөрэппэттэр да этилэр. Былырыҥҥаттан Ну вот энтузиаст учуутал буоллаҕына эрэ үөрэтэр этэ. Оннук. Оннук. Онон ити билигин ити көнүөн наада. Бу төрөөбүт дойдуга таптал патриотизмы иитэр иҥин диэн этэр буоллахха төрдө онно сытар буоллаҕа. Суолтата улахан. Суолтата улахан ити. Күн ананара суолтата улахан. Эти аха эти школа диэн өйдөтүбүт. Оччотугар була краевед диэн кини хайа түгэҥҥэ ааттанар бу мин кыраайы үөрэтээччибин диэн. Эбэтэр ол туох даҕаны историк хин үөрэхтээх киһи оттон историк буола буллаҕа. Чэ кыраайы үөрэтээччи ким баҕарар диэн буолла дии. Өбүгэбин үөрэттим, төрүппүн үөрэттим, краеведпин диэбэппин да. Холобура биһиэхэ итиннэ туох диэх курдук маннык норма диэбит курдук хас эрэ кинигэ таһаарбыт буола хаһыакка бэчээттиппит материаллаах буолуохтаах ол материаллара ссылкалаах буолуохтаах хантан ылбыта кимтэн истибитэ оччоҕуна. Бэйэ бу киһини бу дьиҥнээх кыраайы үөрэтээччи диэн ааттыыбыт. Онтон кини тугу да бэчээттээбэтэх, тугу даҕаны кинигэтин гына хуох, туга публикациятын хуох тылынан кэпсээччи биһиэхэ холобура бастакы омустаахха Герасим Сергей Иванович диэн баар. Феноменальная памятта. Барыта туох буолбутун барытын ол киһи онно кэлбитэ, ол киһи барбыта диэн билэр гынан баран кини бэчээттээн таһаарбат, тугу туох оҥорбокко сылдьар. Дигин ото Ону туран кини чө билин кырай үөрдээччи быһытын билимэт. Ото биһигин кинини консультант быһытын илдьэ сылдьабыт. Ол аата холобура эһиэхэ билиҥҥи биир сүрүн ирдэбилгит кини бэчээттэммит үлэлээх буолуохтаах. Бэчээттэммит дьоҥҥо биллэр үлэлээх. Уонна ото бу член быһыытынан ол түмсүүгэ киирэрэ эмиэ ордук. Тоҕо диэтигин кини бэйэтэ да ылар, биһиги киниттэн да ылар буолахпыт. Ити тоҕо билэ сатыыбыный диэ. Историяны тукурутыы билигин элбэх ээ. Элбэх. Ол онно тиэрдии уоҕа дуо диэн эмиэ баар. Чэ билигин эн Таатта улууһугар бу оонньуулаах айбаан бу дьиэҕэ олорбута диэтэххинэ атын киһи атын онно олорбута манна олорбута диэн сөп. Диэн сөп. Ону ол иһин бу биһи түмсүүбүт уратыта диэн краеведтары уонна историктары түмэр түмсүү. Уопсай республика түмсүүтэ. Историктар эмиэ бааллар. Историктар эмиэ бааллар. Онно наука доктордара иннэр бары бааллар буоллаа дии. Ол иһин буоллааны эн онно токурутар кыаҕын суох. Холобура, тэҥҥэ олох кинилэр туох даанайдарын эмиэ истэн тураҥҥын оҥороҕун буоллаа дии. Түмсүү уратыта, бу билиҥҥи түмсүүбүт уратыта онно сытар. Уонна ити билигин сыл аайы научно-практическая конференция кэнтэн ити хомуурунньугу таһаарабыт. Ол хомуурунньук таххарыгар ити историк специалистэр кэлэннэр истэннэр бу үлэ бэчээттэнэн сөптөөх диэн талаллар. Экспертиллэр. Экспертиллэр. Ол тал ол талыллыбытын кэнтэн били хомуллан бэчээттэммитин иҥиннэммитин кэннэттэн бу Күннэй Айдаровна ахайын биэрэммит бу манна үлэ историческай чахчылара уонна дааталара кинилэрэ бата эппиэттиир ду диэн өссө кинилэр көрөллөр. Ол кэнтэн таххара чону билэтэргэ сыыһата-халтата буолара Сыһалаатар был. Чоманык туох таһымынан баран иһэр эбит. Таһымынан. Холобур Тэрилтэ баара үчүгэйтиннэ. Били биир киһи буоллаан тугу барар этиэм сөп буолла. Онтон уон киһи көрүстэ итинник кыраай үөрэтэр түмсүүлээх буоллахтара онно дьүүллэһии барар. Бу бу общественный тэрилтэ. Именно. Күнэн да Онтон холобур ити конференция кыттарга эмиэ манны холобур туспа туох туох требование ирдэбиллэр бааллар аха. Холобур улууһа ааһыахтаах. Аха, уонна өссө улуус конференциятын ааһыахтаах, муниципальный конференцияны. Уонна буллаҕына өссө холобур таах үлэтэ буллаҕына маннык ссылкалаах буолуохтаах атын кинигэлэргэ. Эбэтэр архив докумуоннарыгар. Ону холобур бу бастаан оннук ирдэбиллэргэ сорох үлэлэр эппиэттээбэттэр этэ бастакы конференцияларга. Онтон була бу кэнники конференцияны көрбүппүтүгэр дьиҥинэн олох маннык таһымнара үрдээбиттэр үлэлэр. Архив Сигэнэрдээх буолуохтаах. Маннык олох сайдыбыттар онно архив докуменнара бааллар, архив докуменнарыгар маннык олоҕуран суруйбут үлэлэр элбээбиттэр. Ото итинник научнай-практическай конференциялар түмүктэринэн туора маннык саҥа арыйыылар игин бааллар ду хаһан даҕаны урут ханна даҕаны биллибэтэх чахчылар. Бааллар. Бааллар, баар буолааччылар аха. Холобур, саҥа докуменнары таһаарбыттар, саҥа докуменнар тустарынан доклад суруйбуттар иһин холобур сорох дьоннор оннук үлэлэр биһиэхэ историктарга даҕаны көмөлөһөллөр. Ити бастакы конференция Тааттаттан Аким Татаринов диэн ити куруутун лаамы суолун дьарыктанар киһи баар дии. Бу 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 бу. Вот. Ол кини итин дьарыктанан дьарыктанан быйыл ити хоторутата миэхэ хоруйбута бу куорат дьаһалтата ити ити Московский сквер диэн баар батта итиннэ ити туох саха таһаҕасчыттарыгар памятник туруорарга диэн кэпсэтиини ыытан үлэм наһаа элбээтэ дири үөрэ сылдьар биир киһи хонууга биир киһи хэрииһит буолбат диир буолта биир кыраай үөрэтээччи улахан хэрииһит буолан сөп диэн Ол пааматынньыга өйдөбүнньүк мэҥэ тааһы бөлтөрө сөп курдук дии. Хатаан көҕүлүөххэ наада буоллаа диир дьону интириэһин тардыахха наада. Конференция уонна биир үчүгэй диэн ити холобура бу гражданскай сэрии сүүс сыллаҥын буолан ааспыта диин. Онно була били ким эрэ улууһугар олорон эрэ материал хомуйар буолла. Атын ол киһи нара атын улууска туох буолбутун улаханнык үөрэппэт буолла, сибээс иҥин суох буолла. Ити конференция кэлэн баран бу наадалаах материалларын бу иккис киһи кэлэн доклад ааҕарыттан ылан суурунан үөрэн-көтөн бартар хаалла. Ол аата бэйэ-бэйэбитин кырдын материал атастаһыыта кимиэхэ эрэ баары кубугу булан ылыы иҥиннээһин. Ото холобура чөчөннүк тиэмэҕэ бу гражданскай сэрии диэн тиэмэ хас биирдиитин нэһиликтэргэ бар буллахтара дии. Ол кинилэри түмэргэ оннук үлэ барыан сөп буллаҕа дии. Барар. Ханнары үөрэтиллэ илик хир бар буллаҕына эн маны үөрэттиэн курдук. Ый кэрдии бар буолун эптэ. Онтон миэстэтигэр олороннор. Онтон көрсөн бараннар биир сиргэ көрсөн баран кэпсэтэллэр буллаҕа дии. Дискуссия барар онно эмиэ хаҥа вопростары үөрэтиэхпитин сөп эбит диэн санаа кэлэр буллаҕа дии. Оны итиэн эттин диханык нэһилик олорор диэтин холобур хатаан бэчээттэммэт сүбэһиккин. Аа, ити бастакы хомустаах нэһилиэгэр олорор. Холобура итинник курдук дьон киһи барыта ол кырдьык бэчээттэтэр кыахтаах буолбатах. Биир өттүнэн буллаҕына үп-харчы да өттүнэн буолуон сөп, иккис өттүнэн били бириэмэтин сааһырыы да кэккэтинэн буолуон сөп. Оттон итинник дьоҥҥо биһи хайдах көмөлөһүөхтээхпитий? Ото иин араас билин холобура биэхэ кыраай үөрэтээччилэргэ биир уступа. Бу маннык телевидение устар эбэтэр камераны устар буол, телефон устар буоллаха хорох кырдьаҕастар туохтууллар. Били бэйэлэрин көрүҥнэриттэн ду кубустан ду хайдаан ду дьэ уһатан тэнитэн хэбилэспэккин хаалаллар дии. Арыллыбатах. Ону буол аха ону буола били туохха устаатыыбыт. Диктофон. Диктофоҥҥа устан баран дьэ сурукка бичиккэ түһэрээһин диэн баар ити Хэри тыл бэтэрээннэрэ, хэри урукку хэри бэтэрээннэрин биһи музейбытыгар билигин ити звук записьтара баар. Ону сурукка бичиккэ түһэрэҥҥин кинигэ таһаараган буолар. Онтон ити холобура ити биир көрүҥэ. Онтон атыны эмиэ баар буолар. Итиннэ холобура ким эрэ төрүччүтүн үчүгдүк үөрэппэккэ хаалар дии. Холобура биһиэхэ Нам улууһугар төрүччүнү үөрэтиигэ Россия рекорда баар. Рекордсмен. Төһө кини төһө төрүччү төһө кини киһини оҥорбута буолуой төрүччүтүгэр төрүччүтүгэр. Олох билбэт. Бес тыһынчын. Сүүрбэ аҕыс аҥаар тыһынча киһини. Христофор Афанасий Христофорович диэн. Хас көлүөнэни ол? Ол көлүөнэр буолатах аймахтарын аймахтара барытын. Ол ол иһигэр мин аймахтарым онно Карска били древо жизни 2008 диэн программаны мин хаһан эрэ булан ыламмын билдиискэннэн биэрбитим. Бастаан бордон оҥороллор этим маннык Христофоров стрелка квадрат Христофоров диэн. Билигин буоллаҕына ону халҕаан билигин кинини онно Хабаровскайга тиийэ ыҥыраннар кэпсэтиннэрэллэр. Ол разработчик приложение разработчиктарын кытта билсэр сахалыы оҥороору гыммыттара нууччалар сөбүлэспэтилэр быһыылаах. Бэйэлэрин продуктара буоллаҕа дии. Дьэ ити аныгы эн холо эдэр киһи бу кыраайы үөрэтээччилэргэ үгүстэрэ таһаастаах дьон буолуохтара дии. Онон хаҥа технологиянан тугу киллэриэххэ, үлэни чэпчэтиэххэ сөбүй? Хаҥа технологиянан дьонтон ити хуруйбат дьонноруттан бэчээттээх дьоннор туохтан үлэлэринтэн ханныгы түйе техникалары диэхин ВКонтакте либо то вассаакканы таһааттарга потом ВКонтакте да. А так игрэ маңара бу туох төрүччү үөрэтэргэ туох хайабыт да манна устуут хайыам ли. Бу туохуттан дипломун туга болар кинигете. Манна кини игре мас атын Иннокентий диэн хэп. Кини хаябыта. Манты бу туох булай үскэтин. Тыынча тоҕус чодун на чодун тон биир хыллаахха хаябы дьоннор туһунан кэпсэнэлэр. Манна офсен тухтара бар. Атын фамилиялара, аттара, холлара. Онто манна улаан уже хатылны хилеген бу кытаана хап урукка ата. Бес кыланнык аттаахата. Бу манна улаан туу хаябыта кирам. Хүббэ тыынча тоҕус хүббэтте аллаах ити тохпара. Пассивный список то перепись болар була. Ону батон устубута нэһилиэккенин. Ону төрүт туохтарын булуохтарын бу мантан буланнар. Мын билэллэр бу. Неттен херии ону муну көһөрү кыттыылаахтын өбүгэлэрин диэххэ Ону буланнар хайылар, манна тохтор малар хүбэтте Аллаха. Онтуйдарын булаллар, көрөллөр. Онтон аҕалары нин олтарын. Онтон тыынча дохуонте Аллах диэн туох бар. Сельхоз перепиһэ. Онно он хетте Аллах тыынча. Онно ме көрөннөр булаллар. Онун түнше кинилер төрпүттэрэ булуохтарын. Онтон шу тыынча аҕыс тоҕон хетте Аллах диэн туох кэлэр. Всеобщий мынык перепись бары. Россия киинэ. Онну тоос оскан тухайыннар. Эме ааттара холлара хуруллалар. Дьэ мунна бааллар этэ. Тоннук бака. Оннулан ханна олобут алаастара эме көстөр. Дьэ атын туспа кинигэ болар. Аны кини хайдах саҥа технологиятын туу? Онтон аны хайыахха туохха электрон барыахха диэн этэбин. Маны просто ааттарын хуруйаан просто ааккын холгун онно маны булар гынан. Э булан ыларга. Аннык үсү булун хеп. Ол кырдьык хүрбаҕыс тыһынча киһини буларбыт. Анда манна үскэтен тон мен хастара тыһынча киһи бар булуохтаах. База данных оҥоруохха сөп, сайт сайт оҥоруохха сөп. Ада Аҕа дойду хэриитин кытыылаахтар эти российскай туохтар бааллар ол курдук поисковый. Ада хаябыта хеп асыкка тыһынча тес тоҕон бес бар булай. Тыынча 95 ол Боотур ууһу артын устуудата. Чурапчыны, отон тугу, Амманы, Тааттаны мараларын отут нэһилиэк курдук примерно. Онно бартын устуудата, онно бары тон дьоннор өйдөнө курдук хахлаат таахтар, аҕыйах күн нуччалар ааттаах. Отон ану үллүхтэн Адак бу тыынча аҕыс тоҕон этте хыл кент туох кэлэр. Бу үс туох перепись буллай. Онтон ревизский сказкайынан балар. Төми перепистер олуан тыынча аҕыс бөҕөн аҕыс кэлэр, тыынча аҕыс бөҕөн кэлэр, тыынча аҕыс 16 кэлэр, онон тыынча 795 кэлэр. Ду хахар бааллар. Онтон дальше тон уже аннаратах баллар. Ол манны тумарты манны устубута бу нэһилиэккин, ону манны үөрэтэллэр дьоннор. Ити метрика болар. Ити буллагына холобура Багдарин сүлбэ сир аттарын үөрэтэр. диэтибитчи. Ону сир аттарыгар биһиги холу төрөөбүт дойдубут сирдэрин бу оттуур алааспыт буоллун, сөтүлүүр күөлбүт буоллун, ол ааттарын холу билбэппит. Онно бу Тааттаҕа Гаврил Власьевич Вырдылин хаҥа технологияны олох үчүгэйдик киллэрэ сылдьар дии QR кодунан. Итинник игин төһө тэнийэн сөбүй? Ото дьэти үлэни биһиги 2015 сылтан оҥотторо сатаабыппыт нэһилиэктэрбитигэр. Телефоҥҥа тута сылдьаннар ким ханна тиийбитин били бэйэтэ көрөр, хайыыр гына. Ол гынан баран ити саастаах киһи эдэрдэри баһыйда. Кини быдан түргэнник онуттан баар дьоннорун билэр дьоннорун барытын көмөлөһүннэрэн, эгиннээн сүрдээҕин адьас иннигэр түстүлэр. Эдэрдэр олоннор өссө кырата хаалыах курдуктар. Атын нэһилиэккэ эдэрдэр ылсыбыттара, ол гынан баран итинник кини таһымыгар тахса иликтэр. Аты республикатын кыллын хөптөлөдүн Бу эһиги кырай үөрэтээччи түннүк. Билигин итиннэ туох технологиялар өссө түргэнник баран иһэллэр дии. Холобур, оҥоһуу өйүнэн ити Эн хаҥарбыккын ити Александр Васильевич эппит киһитэ Хомустаахха тиийэҥҥин хаҥардыбыккын бэйэтэ бэйэтэ кумааҕы бэчээттээн кумааҕы таары хахалыы а текстовой итиниги хахалыы ити оҕолор биһиэннэрэ түргэн маатык ону маны оҥорон таһаараллар приложение курдук оҥоруохтарын сөп оччоҕуна били бэчээттэнэр иҥин вопрос тута уһуллар онон бу салгыы ити оҥоһуу өйүнэн ити бу кыраайы үөрэтиигэ өссө киллэрэн түргэтэтиэххэ уонна кэҥэтиэххэ сөп буолуо. Тоҕо диэтэххэ, били итинэн киһи киирэн өссө били эн билбэт историческай чахчыларгын кинигэҕэ киирбитин иҥин көрдөтөн иҥиннээн булаҥҥын иҥиннээҥҥин өссө улахан материал оҥорон таһаарыаххын сөп буолла. Ити улахан кыаҕы биэрэр. Ити мин сир аттарыгар хин бир тохтуу Юрий Николаевич ари атынга хаҥа технология баран хаалын сөп. Сир аттар диэн мин наһаа эргиибин тоҕо диэтэхпинэ ханнык эрэ сиргэ тиийэбин бу мантыкайым баҕар чоҕо хайар уһуруйааччы төрөөбүт алааһа буолуон сөптөө эбэтэр туох эрэ инник биллэр көстөр. Чэ бу хаҥалас эргин бардахха куллатыга тыгын доруххан олорбут сирэйгин диэн мин билиэхтээх булам ди билиҥҥи кэмиччэтэ. Онно вот сибээспин тута сылдьар баҕар ини историктар кыайыргып буолаар этини. Онтон санаалар бааллар дьиҥинэн ха холобур сорох музейдарга эмиэ экспонаттар аттыларар QR-кодтар бааллар хэп аны ол QR-кодунан ити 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 ньыман да экспонат тугун ити нэһилиэк нэһилиэктэр уонна били урукку алаастар иҥин аайы олорбут дьоннор бааллар биллэр дьоннор бааллар хэп ол дьоннор син биир ханна эрэ били кинилэр удьуордара хаала сылдьаллар хэп онон ити нэһилиэк иһинэн итинник үлэни ыыттахтарына мин саныахпар түргэнник маннык хомуллар нэһилиэк улуус тугунан барыан сөп буолла биһиэхэ туох барып тыынча аҕыс тоҕон этте тохон бес сыллаҕа ити перепись бар манна ыйбытын кудуһу онно олан туох хуруллаллар ити дьоннор оттон ааттара холлар онно ханна олорбуттара хурулла дьалар урочище тон например багах иннехтерин урочиштава баалы инне ол төрүппүт туохтарын өбүгэлэри ханна олорбуттара инен билиэхтэрин Тинен фамилиянан көрөллөр. Онно ханнык уруокка сылдьарын, ону тема олоттон ыйытыаххын уонна туохтар баалларын тыкма олорбутун иннин Архивка ол барыта хуруллар эбит дии. Баар уручища бааллар. Ону аныгы туохха түһэриэххэ Оччону биһи төрүччүбүт инникитин аҥардас бу були араспаанньаларынан дьоннорунан эрэ диэн буолбакка өссө олорбут географическай сирдэрин холбоон ситимнээн улахан Оттон хас биирдии алааска биһи QR-код кыайан оҥорбот буоллахпыт дии. Итини то ити ити нэһилиэктэр Ол эрээри нэһилиэктэргэ улуустарга оҥоруохтарын сөп. Онтон холобур ити сорох бэлиэ сирдэр бааллар бутта. Эмиэ куллатыы ытык сирдэр диэбит. Ытык сирдэр. Ол онно мемориал бар буолааччы. Ол мемориалларга оҥоруохха сөп. Республика үрдүнэн. Онтон ди улуус нэһилиэк таһымыгар итини нэһилиэктэр бэйэлэрэ ылыстахтарына быдан түргэнник оҥоһуллар буоллаа дии. Хагалааһыннар суохтар буолбатаҕа бааллар. Ону холобура маннык курдук ээ. Мин ити тоҕо Хергивин уонна Хеҥэребин дьиэ киһи барыта бу кинигэни дэбигис булбат басылан туран, иккиһинэн буллаҕына научный кинигэни киһи эмиэ мээнэ холобура ылан аахпат. Уонна кыбынаһа дьыбаккын. Кыбынаһа дьыбаккын. Ханнык аралааска тиийэн кэллим. Уонна бу манна мин бу QR кодunu даҕайдым, дьэ бу билэр билэбин. Бу мин бу маннык кылааска кэлэн турар эбиппин, бу мин өбүгэм сирэбит диэн курдук буолуохтаах буоллаҕа дии. Ону вот нэһилиэк баһылыктара үчүгэй баайты кылсаллара буоллар, хас биирдии нэһилиэккэ баһылык ылыстаҕына дьэ бу кыллар вопрос эбит. Оччоҕуна бу кыраайы үөрэтии кэҥиир даҕаны уонна тэнийэр даҕаны уонна көлүөнэбиттэр бэриллэр буладьы. Өбүлэһэт да? Кырайы үөрти уопсайынан дьигинэ туга киэҥ буоллаҕа дии. Холобур хуруйааччылар бааллар дии билигин. Хуруйааччылар холобур бу историческай чахчылары кинилэр ыланнар тэниттэн бу уус-уран тыллаан байытан сүрдээх улахан үчүгэй романнары хуруйаллар дии. Онон хуруйааччыларга кырайы үөрэтээччилэр эмиэ элбэхтэр холобура. Ол өттүгэр ыллахына да, аны ити карта оҥоруутун эттиҥ дии, холобура миэстэлэр. Олорун эмиэ кыраайы үөрэтээччилэргэ киирсэллэр буоллаа дии холобура. Отон хас биирдии нэһилик киһин биир бааллар, ол иһин ол нэһилиэк ылсыан сөп диэн. Ото кыраайы үөрэтэр киһи диэн ол аата историяны эрэ үөрэтэр киһи диэн буолбатах. Кыраайы үөрэтэр киһи диэн маннык өссө маннык туох киэҥ суолталаах буоллаҕа дии. Оннук курдук. Билигин эппиккинэн мин маннык диэн өйдөөтүм. Ханнык баара сиргэ кэлэҕин, хэп, алааска киирэҕин. Ол киирбиккэ бу маннык остуолба анньыллан турар. Онно таас остуолба диэххэ куйаар куоттаах хэп. Онно кэлэмэ бээ бу мен ханна кэллим диэн баран түлүпүөҥҥүн хостоҥҥун даҕайаҕын. Даҕайдыҥ да бу сир историятын эйиэхэ арыйан кэпсээн киирэн. Кини нэһилиэк бэйэтэ ылсыбатаҕына хаһан да сиппэт дьыала. Аны ол аны ол нэһилиэк талбыт киһи диэн онно куйаар куот уйаабат. Бары регистрациялаахтар барыта олох туох ким эрэ бас билиитигэр сылдьаллар. Чоҕун мээлэ тиэҥин онно кыттыһар кыаҕын суох. Ол иһин ити ити үлэ биһиги краеведтэр үлэбит буолбатах. Биһиги ону оҥороллоругар ол информациятын биэрээччи эрэ буолуохпутун сөп. Вот. Балата холобура Изабелла Александровна этэргинэн бу нэһилиэккэ олорор кыраай үөрэтээччи кини бигэргэммит буолуохтаах, бу түмсүүгэ бар буолуохтаах диэн таарна. Оһуох. Холобура ол эн бу куйаар кодка оҥороҥҥун бу ким эрэ бас билиитигэр бэриллибит республиканскай ду федеральнай ду бас билиигэ турар буоллаа дии бу бэлиэҥ тааһыҥ памятнигын ол онно ол куйаар кодун информацията чоҕуна эн холобура ол информацияны оҥорон угалларыгар эн кыттыһыаххын сөп буоллаа дии хайаан да бигэргэтиллибит оттон диэн буолбатах эрээри ол информацията иһин биир чахчыга олоҕурар буолла ол информацияны эн онно кинилэргэ оҥороллоругар кыттыһаҕын Ол гынан баран эн ону оҥорбоккун. Атын уже тэрилтэ оҥорор. Оннук оннук хөпкө этэҕин. Аһу мин холобура иннэ били туох эрэ бигэтик турар тутуу булбакка көннөрү хайар борор турар остуолба дукуйар кут буллааны үчүгэй. Отон наһаа бигэтик оҥорор оннук улахан хыаналаах малы остуолбаҥын турар туон элбэх хаччыны ону маны көрдүүр. Ол иһин арый худургу хоҕус гына оҥоруохха наада. Аны туран итиннэ биир өттүгэр маннык эргитэн бардахха билигин ити сир баайын иҥин хостооһун иҥин бара турар дии. Онно мөккүөрдэр тахалы бу манна эһиги олорботоххут, эһиги сиргит буолбатах, эһиги холобура хахалар хойуут кэлбит дьонноргут иҥин диэн эбэтэр эбэһэҥкилэр манна олорботохтор иҥин диэн көһө сылдьар омуктар иҥин диэн маннык туохтай иирсээннэр иҥин бөҕө тахаллар холобура оннукка итинник бигэ туоһулар хэптэ улахан суолталаах буолуохтарын сөп. Чэ ити ити көннөрү этии быһыытынан. Политическая политикаҕа сыһыаннаах. Үчүгэй баҕайы этии буолуо эбит диэн өйдөбүн. Онтон буллаҕына аны туран була билигин маннык иччэ ыйытыы үөскээн тахсар эбит. Ити кэпсээҥҥиттэн сиэттэрин таһардахха, хас биирдии нэһилиэккэ нэһилиэгин үөрэтэр, ол сирин-уотун аатын, төрүдүн, ууһун, дьонун-сэргэтин үөрэтэр киһи Оччо кини краевед буолбатах эбит дии. Ол аата бигиргэммит, сигэммэтэх кинигэтэ тахсыбатах буоллаҕына. Оччоҕуна кинилэр хайдах биһиги краевед оҥоробутуй? Көмөлөһөр буолуохпут биһи. Биһи холобура тугу гынныбыт? Биһиги Тааттаҕа холобура 2015 сылтан Сир түннүгэ диэн сурунаал таһаарабыт. Бу хас биирдии кыраайы үөрэтэр дьоннорбут били билиилэрин ол конференцияҕа дуу эбэтэр бэйэлэрэ үлэлээбит үлэлэрин дуу ыламмыт, хомуйаммыт, ону бэчээттээн таһардыбыт, кинилэргэ көмөлөстөхпүт диye. Бу киһи үлэтэ, холобура, үлэтин атын дьоннор билсэллэригэр туохтаатыбыт, условия тэрийдибит. Ону сылга түөттэ таһараадьыбыппыт, онтон билигин буола ити конференцияларбыт буоллахтарына эгин тахсаллар. Инэн ити хаартыскаҕа баар этэ. Көрдөрүҥ эрэ баһаалыста. Сир түннүгэ диэн ол онно хим балачча элбэх сурунаал таҕыста. Ол холобура биһиги ол билиилээх дьоннорбут холобура суруйбакка сылдьар дьоннорбутун игин суруйтара сатыыбыт төһө кыалларынан оттон буку баһаалыста маны эн хоруй диэн. Бу эн ийэҥ аҕаҥ онно сыһыаннаах этэ ону суруй диэн. Ол просто барыларын кытта бу индивидуально кэпсэтэҕин. Аны. Аха. Оччоҕуна били Ол иһин бу улуус түмсүүлэрин председателлэрэ онно эппиэтинэс. Аби оннук эппиэтинэстээх дьоммут. Ийэ холобура элбэх ба киһини билэбит. Ол гынан баран хорохторун били бу сиппи-хоппут киһи диэммит бэйэбит туохпутугар ылабыт түмсүүбүтүгэр. Оны ол түмсүүгэ киирбити билэн аны биһи оспут иҥин манна республиката союһу кытта холбосто. Холобура биир тыһыынчаны биэрэр силиэн буоллаҕына биэс мөһөҕө союзка барар, биэс мөһөҕө биһиэхэ улуустааҕа туоха хаалар. Удостоверениета буоллаҕына республика историктарын уонна кыраай үөрэтээччилэрин союһун удостоверениета буолар. Онон статустара үрдээтэ уонна бу Владимир Николаевич көмөтүнэн ити архивка иҥин үлэлэһэргэ, библиотека иҥин үлэлэһэргэ биһи союзпут членнэрэ ньучалы таха льгота иҥин ылан эрэр. Биэһэн бырыһан чэпчэтиилээх били копиялаатаххына иҥиннэтэххинэ. Мин биири көннөрүүм эрэ мин Таатта улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин түмсүүтүн салайааччыта буолбатахпын. Мин буоллаҕына көҕүлээччи буолабын. Сүрүн салайааччыбыт Маргарита Рисовна Попова диэн бар. Албанаат музейын кэмигэр көннөрдүм. Алаяччыта бар. Онон холобура бу ол өйдөһөр киһигин кытта олох били элбэҕи оҥороҕун холобура үрдээх элбэҕи билэр, кэпсиир үтүө мааны киһи бар инньэ диэн. Тим бас кыратык көннөрөбүн. Мен манна кыратык туохтум. Ити Марын эппиккер кыттыспакка хаалбытым. Биһиэхэ те университекка Ольга Мельничуктан биһи бэйэбит эмиэ кыстаахпыт этэ. Ол кини көмөтүнэн биһиги холобур биир бастакынан Нам улууһун атлаһын оҥорбуппут. Онно географическай температураны, өрүстэри, күөллэри иҥиннэр барыта. Ол гынан баран ити атлас улуус таһымыгар сөп. Ону биһи баҕаһан билэн хас биирдии нэһилиэккэ итинник атлас баар буоларын баҕаһан. Бу соторутааҕыта эмиэ конференция диэн истибиппит биир оҕото шаг будущее барытыгар кыттар быһыылаах. Халаяччытын кытта нэһилиэгин күөллэрин иһин ааттарын барытын хуруйбуттар. Уонна ол сылдьан аты кыттар, оны наһаа киһи сөбүлүү истэр. Бары күөлүн барытын ааттарын иһин барытын хуруйан. Ота доклад уһун быһылахына маты кылгатан били Аны ити күөллэр, сирдэр ааттарыгар эмиэ били иккили ааттар бар буол. Былыргы төрүт аата, онтон бу хэбиске хаҕынааҕы ааттар игин диэн. Отоннук бар. Холбура урукку ааттара бааллар, аны ким эрэ кэлэн саҥа квартал оҥорор хөп. Уонна бээлэрэ ааттыыллар. Хатырык нэһилиэгэр буоллаҕына эмиэ талбыттарын ааттыылар. Холобура, Намтан Хамаҕатта нэһилиэгэр барарга диэри итиннэ үс ааттаах сир баар этэ. Билигин буолар Даадар диэн биир эрэ аатан хаалларан кэс. Урукку ааттары онно көтөн хаалаллар. Ону кэмигэр ким да хуруйбатан хаалларытан ону ким билиэй кэлин кэнники ыччаттар билбэт буолар холобура уонна ити этэҕэт холобура улуусалар бааллар биһиэхэ ким эрэ аата таллан бүрэ аата диэн. Оны таллан бүрэни билбэт киһи эмиэ баар буолан сөп. Оны хайдах суруйаҕын ону ону буолан олохтоох түөлбэ халаяччылара бэйэлэрэ халааннар били бу киһи тоҕо аата булуса бэриллибитэ иҥин диэн курдук манна QR код иҥин туруораннар сэрии кыттыылааҕа иҥин манна бу диэ олорбута иҥин диэн барыта ити кыраайы үөрэтээччилэр өҥөлөрө. Дьаһалтаҕа көмөлөһөллөр кини олохтоох Алтым тарбап буола. Оннук дьоннордоох буоллахтарына бэлэм тугу баран табличканы ыйаан эрэ кэбиһэр. Аты ити наука быһыытынан ол конференцияҕа эйин холобура кэпсээбиттэригэр сүрүн кыһалҕа тугуй бечэ э хуруйалларыгар, сигэнэллэригэр докумуон тиийбэтэ буолуон сөптуу туох эмит инник харгыстар баллар да. Ол архивка холобура үлэҕэ харгыстар бааллар диэн биһиги өссө архивтары кытта манна кэпсэтэн кыраайы үөрэтээччи республика кэннирэн ыҥыран семинар игин тэрийбиппит. Былырыын тэрийбиппит. Быйыл эмиэ отон тэрийиэхпит эмиэ Конференция иннигэр эмиэ да Сыл аайы буолар да? Аха. Сыл аайы буолар. Бу муус устар 5-6 күннэригэр быйыл буолуохтаах. Ити национальный архив наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр. Быйыл өссө кинилэр кытта бииргэ ыытабыт, онно выставка тэрийиэхтээхтэр. Онон ити атын даҕаны бу туох тиким историческай парка эмиэ биһиэхэ ити куруутун эмиэ маннык зал залаларын залаларын биэрэр онон ити биһиэхэ сүрдээх үчүгэй көмө баҕас ити биһиги республика тэрилтэлэртэн көрсөбүт уонна үөрэбит онно махтанабыт буоллаа Уонна туох методика түнэн сыһалар бар буолааччылар дии краеведтер үлэлэригэр уонна ити ким бу ким ону биһи көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт исторический факультет. Кыра үөрэтээччилэргэ методика оҥоруутугар да? Да. Ол ата били хайдах ыстатыйаны уһуруйарга Тоҕо диэтэххэ, маннык научный тыл уонна публицистическай тыл деген туох хаһыат статьятын иин тыла атын буллаҕа дьатын стиллаах. Ол иһин хара маҥнайгыта историческай чахчы баар буоларын ситиһэр үрдүк соҕус таһымнааххына бары диэн баҕаһаналаах этибит. Отон кыралаан бара турабыт. Халы да буоллун, нууччалыы да буоллун диэн. Үлэ интириэһэ ол историческай чахчы докумуона баһар буолуохтаах. Хаамай онно хытар була сыаннаһа. Эн мээлэ үһү дуу, ин дуу диэн хуйбат буоллаан дии. Үйэннэн буолбакка диэ. Хайаан да туох докумуона бар буолуохтаах. Оччону кини сыаннай буолар буоллаа диэн. Докумуона миэхэ буолан хэпэ материальный буолуон надо главное. Отон биир тугун биир дойдулааҕын хэп бин микучу хыллаах булла ким бар Владимиров Владислав кини дьиэтигэр көрүөтүн иһигэр то ийэтэ дох диэбитэ бузина алыт диэбитэ ону хаһа сылдьан туох буолбута керамика таас Дьиэтин иһиттэ, гаһатын иһиттэ. Быһайын, быһайын. Быһайын, аха. Онтон үөрэттигит. История учуутал ол. Блин, история учууталым историк. Отон урукку студеммыт, выпускникпыт буоллаҕа дии. Ону буллаҕына кэлэн консультациялаһа сылдьыбыта. Ону дьиҥинэн археологтар бараннар хаһаллар ордук буолуо этэ. А так кини бу туох дьаама хаһа сылдьан буллаҕа дии. Ону дьиҥинэн үөрэтиэххэ наада. Ол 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 туох эрэ интэриэһинэй керамика да ол иһин да? Отутан сөйдээҕи. Муйахтаах культуратын киэнэ. Хас сатыһынча сылын ырааттынааҕы. Биир лаппаахы дириҥҥэ өрө сир таһаарбыт. Ол биир бузина үүннэрээри. Наһаа мен тириэни Владиславка түбэспитэ бар дии. Тимээли киһиэхэ түбэспэт. Этэбин диэн. Түһүнчэ сылан ыраат түгэр олорор Этин тириэстээх оҕо миэ история Оннук. Дьэ бириэбит бүрүтүүтэ бэйэтэ даҕаны уонча римите халла. Һэ бу кэмҥэ биһиги бу инникибит хайдах буолуохтааҕый, ыччаппытын хайдах сыһырабытый диэҥҥэ болҕомтону ууруохха Учуутал киһи Изабелла Александровна ити этэн Ото мин буола темир личностарбынан били саха саарыннара диэн. То билигин буоллаана быйыл күн биһиэхэ манчаары буолар, ол иһин буоллаана бу Таатта улууһун кус быһыйдара, ат бөҕөлөрө диэбиттэрэ дылы ол оннук дьоннору ити үһүйээннэрин мустубут. Кыраайы үөрэтээччилэрбитин кытта. Онуттан эмиэ били дьон этэр буолай туох таах быһыгы былыргыны хаһан тахсаат диэбит курдук. Ону те хайаан да үчүгэй ыйытыы этиэххэ наада. Ол биһиги мунньаммыт, билигин көр бу биһиги бииргэ биир дойдулаахтарбыт маннык туох сэмэй, наһаа сэмэйдэр эбит. Ол үлүгэрдээх күүстээх, бу үлүгэрдээх быһый дьонноруҥ наһаа сэмэйдэр. Оло билиҥҥинэн эттэххэ аһара сэмэйдэр. Ону буоллар дьэ ким эрэ кэлэн тети ол хайаатаҕына холобура биирдэ эрэ дьэ күүстэрин көрдөрөллөр дуо туохха эрэ тахсаллар игин эбит ити майгын иһигилии үөрэтиигэ холобура ити биллибэт аат диэн адьас туохтаҕына үрдүктүк туталларын ити ол дьоннортон эмиэ биллибэт холобура дии уонна оннук дьоннорбут наһаа элбэхтэр эбит холобура билигин спорт диэн адьас күүскэ туруохтаах, хамсыахтаах, тахсыахтаах, ыччат дьарыктаныахтаах буоллаҕына, бу кинилэри хайаан да билиэхтээхтэр эбит. Үрдүлэри уустар онно хаттаа диэми. Элбэх киһи онно кинилэртэн тахсан кэллэхтэр. Уонна бу хаан хаан диэн баар эбит дьэ. Дэрэ? Олох эти хаан диэн олох эн кус быһый киһи олох хаан иһин биир баар эбитэ. Ол ата ол оҕолорун чахчы көрүөххэ наада. Бүгүн хим биир бу адьас бөҕө таҕа дьоннор кэннэрэ хим биир хаанынан бэриллэн кэлэр эбит. Ол ол сыдьааннарын биһи эмиэ билиэхтээхпит педагогтар. Кинини эмиэ дьарыктыаххын наада буолла дьонон. Хайаан даан олох ол баар эбит диэн ити. Билигин ыччаттары кытта үлэҕэ ити үрдээх холобура көмөлөөх информация. Ген диэн үрдээх күүстээх. Оннук. Ылар былыгат Бэл били бизнеске үөрэтэллэригэр ити этэбит инфо-цыгане игин диэн дии холу кинилэр кытта этилэр эбит. Эн төрүччүгүн үөрэттин. Кырдьык ол төрүччүөр туох эмит баай дуу, меценат дуу баар буоллаҕына ол эйиэхэ баар эбит диэн тимэн этибит. Ити кыртык быһатардан хэп. Аны туран булааны Изабелла Александровна эн холобур ити саха майгытын этэҕин. Туотта былыргыны хаһан хааллыбыт диэн. Ити биһиги былыргыны хаһар били аньыргыыбыт аньыргыыбыт ити ити тоҕо бэйэбитин харыстанабыт диэн курдук өйдөбүллээх буоллаҕа харыстанабыт диэн да ити биһи төрүттэрбит өлбүт сирдэригэр сылдьара аньыргыыбыт эп аҕыйах биир сылынан маннык эргитэн кэбиһэн баран иккистээн таххыа суохтааххын иҥин диэбит курдук ити хаһааҥҥыттан олохтоммут эбитэ буолла итинник өйдөбүллэр бааллар ити даҕаны иһин ол былыргыны хаһаарыҥын сорохтор туохтууллар аньыргыы саныыллара баар буолааччы. Он итинник ханааларыттан биһиги быраҕыахпытын наада. Бу Эретэрбит туохха наадыный диэн ыйытыы үөскээн тахсан сөп. Эдьэрэ итини суолтатын этиэххэ Биэт хаамай сүрүн сыалбыт хорукпут диэн ото кэлэр көлүөнэбитин дойдуга бэриниилээх дьон быһыытын үөрэтэ такайа сатыыр буоллахпыт дии. Онон ити дойдубут президенэ туох эрэ быһаарыы ылыннаҕына биһи түргэнник оҥорор. Холобура хас биирдии школа аайы Россия билин музей баар. Музей буолбатах музейна голок диэн баар буолла. Аны бу ааспыт сыл ыам ыйыгар 314 нүмердээх укааһа таҕыста. Историяны кырдьыгынан биэриэххэ диэн, көрдөрүөххэ диэн. Ону биһи батыһаммыт ити холобура туох диэххэ сөбүй? Бу холобура бу историктар краеведтар союзтарыгар билигин биһи улахан саастаах оҕолору кытыннара буолбут дии. Ити ити биир эмиэ үчүгэйбит уонна буоллаҕына холобура биһи Нам улууһун холобура кэпсиир буоллахха биһиги краеведческий холобура спорка ГТО диэн баар, готов труды, ол спортивный минимум диэн, краеведческий минимум диэн киллэрэн эрэбит. Онто бу буоллаҕына биэс таһымнаах. Холобура бастакы таһыма диэн ол ити бастакы кылаас оҕолоро уонна үрдүкү били оҕо уһуйааныттан оҕолорго төрүччүлэрин үөрэттэрии. Онно туттараллар. Краеведческий минимум. Төрүччүлэрин билэллэрин, төрөппүттэри үөрэтэллэр. Бастакы кылаас учуутала экзамен тутар кинилэртэн. Уонна илии баттыыр. Онтон школа историятын үөрэттэр. Директор илии баттыыр, сертификатын биэрэр. Онтон төрөппүттэр бэйэлэрин сертификаттарын бэйэлэрэ оҥороллор. Холобура, классовота лиэрэ баттыыр. Онтон нэһилиэк баһылыгын сертификатын нэһилиэк комиссията туттаран это нэһилиэк дьаһалтатын чилиэнэ олорон тутан ол нэһилиэк тугун минимумун ааһар. Онно вопростар элбээн иһэр. Онтон улуус историята, онтон республика, онно баар Россия тахсыахпытын баҕа аалаахпыт. Ол этин итини атын холбура оскуолаҕа итини бартын үөрэппэттэр. Ол нэһилиэк историятын хасароннук уонна онно минимумҥа хаамай олох били хайаан да билиэхтээх туохтары киирэллэр. Ону билбэт буоллаҕына бу улууһун историятын билбэт, нэһилиэгин историятын билбэт, оскуолатын историятын билбэт диэххэ олох минимальный буолуох. Төрүчүтүгэр эмиэ эһэтин, хос эһэтин, тэһэтин билбэт буоллаҕына эмиэ билэр да онно курдук. Итинник курдук минимум киирэн эрэр. Аты эдэр киһи хайдах көрөҕүнүй бу суолтатын? Төрүччүнү. Усанын ити төрүччүнү, кыраайы үөрэтии наадаты, туохха наадатын? Наадатын отун бэн норуотун бэйэн отон төрүттэрин тугун билэрин гынан тун дьаһахтарын туу олобуттар бэн онон бэн киҥгин билэҕин Аты ыччаты хадын тириһигитиэххэ сөбүй бу билиҥҥи кэм ыччатын? Ыччатын тун төрүччүнэн так как это бэйэтэ киһи чугаһынан хайгыр төрүттэр тан кинигэ быдан чугас буолаллара чахчы онон онон үөрэтэн тахсыаха ол иһин бу уопсайынан ити кинигэлэр тураллар. Инне как раз туох эмиэ баар ити төрүттэрэ ханнатан хыталлара. Оннук эбит аха бу хайа кылабыһаҕа көмүллэ хатыргытта бар эбит Ити доктор оттон метрический ен туох урут ЗАГСлар курдук эп типа аннык төрөнүүлэрэ крещениялара кимтэн төрөммүтү ийэтэ аҕата хуруллар онтон бракосочетание бар эп кинилэр ханнык улуус ханнык нэһилиэк ыччата онно оннук ханайа мен нэһилиэк туха байбалаабыттар диэн оннук хайатын хайа холбостуттарын туунан хайыра билин курулаанньа Оннутон өлүүлэрэ эмиэ бар. Тохтон өлбүттэр атак, оннутон ханна көмүллэ хаталлара йод. Эмир көпсенер. Оттон ити оҕону ыччаты тардыыга эмиэ итиэн этерин курдук ол спортсмен оҕо инникити били төрдүн төбөтүн билэригэр диэн бэйэтин интэриэһинэн холобура эн төрүккэр итинник суруйар ол киһи баар этэ, эн төрүккэр инник спортсмен баар этэ диэн курдук интэриэһиргэтэн эмиэ барыахха сөп буолуо да. Отон оҕону көҕүлээһин буолар. Онтон кини хайдан барар бэйэтин кыаҕын сайыннарар. Өссө ханнык эрэ били тастан билигин наһаа хайдыылаах олох буоллаҕа дии. Ол аҕатын Интерес элбэх. Эбиискалар, да. Итинни туох көрүүлээххиний күнэ Идаровна? Онтон иһин биир холобур историянан үлүһүйбэт оҕолор эмиэ бааллар, интириэһиргээбэт оҕолор эмиэ бааллар, һэ, холобур математик кинин оҕолор. Онтон күспүтүнэн Олору күүһүлүүр наада тоҕо. Уох, күспүтүнэн биһини биһи кинилэри тардыбат буоллахпыт историяҕа. А так маннык хас биирдии кылааска диэн историяны үөрэтиэн баҕарар оҕо баар буолааччы ис иһиттэн аха. Онно будущее кыттыан баҕарар ин оҕолор баар Итиннэ бу Александр Васильевич эппитин курдук хас биирдии бу хака оҕото билэр историческай минимумнаах буолуохтаах. Бу холобура холобур республика Нам холобуругар республика таһарабыт. Бу холобура республика хаан төрүттэммитэй. Бу Аммосов, Бараков, Ойуунускай кимнээхтэрий? Ону ону билиэхтээхтэр. Батта аҕа дойду иһириитэ хаһан буолбутай? Чэһи курдук маннык минимум оҥорон. оскуола оҕото барыта билэр. Чэ биһиги сэбиэскэй кэмҥэ үөскээбит дьоннор итинник билиилээх этибит. Онтон бу кэнникилэри олох Ити указ таҕыста диэтим баттай урах. Уопсайынан Оскуолаҕа аныгы оҕолорго мин көрдөхпүнэ интерес баар историяҕа. Таһан баарар бар Олох интэриэһинэ интерес. Айыннарыахха наада. Айыннарыахха. Миэхэ бэйэм интэриэһим туохтан хаҕаламмыта ти хос эһээбин үөрэттин кэпсээбиттэрин эһэбэттэн туох оҕорбуттары каратык уруһуйдаан төрүччү курдук. Тон правда хос эһээбэр элы тиер онтон хаҕаламмыта үөрэтии. Та блин игерем өттүн улахан төрүччүнү оҕорбуппут диэххэ. Икки буолан көмөлөөн өссө диэн. Ата көрбөх, маннык аҕандас биир үттэ хетте үс киэлээх индия курдук. Махтанабын бүгүн кэлэн ыдьыттаабыккытыгар, онуттан эһигинэн сирийдэн бука бар сир түннүктэригэр махталы уонна эҕэрдэни ыытыахха. Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт, төрөөбүт дойдубутун таптыаҕыҥ, харыстыаҕыҥ, бэриниилээх буолуоҕуҥ. Көрсөххө диэри.